Pellgomz a rez Stevie pa ouie ez eufe ket d'ar gêr. Karet 'rae kalz Ruby. C'hoant hardin oa da vezañ tad. Korf ar vaouez zo bet kavet 'ba c'hoajoù. Kavet hon eus ADN Stevie dindan he rivinoù. Lindita, pouez-mouezh estren. Traezhe. Chadenn tad. Va zad zo marvet pa oan bihan. Ha goût a rit piv oa? Gwastri, fiziad. Me soñj ho peus dioutañ. Deus ho mamm eo mat-kaer avat. Blam petra va mamm? Ho karetik? Ya, n'eo ket. Nann, luziet mat. Selaouit ac'hanon 'ta, pellgomzit ket din ken. Perak ar geiel? O vevañ amañ emañ c'hoazh. Gwelet 'moa anezhañ o tont preder. Dal da glask. Tu bennak 'tleer geel bezañ. Ya. Na Sam. Gouzout a ran out fuloret re. Koll da benn gantañ dalv ket boan. Mont a rin eno 'benn warc'hoazh, komz a rin deus ar gwerzhañ. Ac'hanta. Pell zo out erru? Nebeut a-walc'h. Gwelet 'teus Sam? Te ouie 'oa war e giz? Gwelet 'nañ dec'h. Un druez 'toa ket lâret. 'Nije ket laosket re da vont di. Gouzout mat a rez penaos 'vezont an eil gant egile. Pelec'h 'mañ re bremañ? Ouian ket. Treuzfeurmiñ ar japel a lonk kalz deus e amzer. Labourez ket hirio. O vont d'an ti-polis 'maon bremañ. Komzet em eus gant Douglas Rose. Piv? Goût a rez piv eo. Petra 'neus kontet dit? Anvez a ra ac'hanout. Goût a rez oa deus traoù leret. Perzh oas en aferioù-se? Douglas a zeue da bakañ ur banne ha da c'houlenn war-lerc'h da dad. Oan ket evit nac'hañ outañ. Ya, moarvat e klaskez nac'hañ. Da dad 'veze laouen gant an arc'hant. Prest dalc'hmat d'ober an traoù ret. Ha gwech ebet 'doa harzet 'nañ. Goût 'oa 'ran, plij kalz dit prenañ traoù cheuc'h eta. Direizh eo. N'eo ket. Ar pezh zo direizh eo oa bet drouklazhet tad pa oan met pevar. Ur wech an amzer. Oa ket kalz tra da zigentañ. Eürus gwenn o tont d'ar gêr arc'hant gantañ war e chakod. Ha gwir. Lâren ket mann, harzen ket anezhañ, moneiz. Oa mat pa c'hallemp paeañ an c'hleoù pe ivez dilhad nevez dit ha da Sam. Ha gwir a-wechoù. Mont da di ar ficher blev ivez. Petra 'rae tad 'vit Douglas pa oa bet lazhet? Bez 'neze labour ingal a-walc'h. Gant tud all ivez. Piv? Ouian ket. Div mamm. Ne ouian ket, Gina. Na penaos ouifen. Lare ket din ben gwarezi ar c'hanon. Deus petata. Noa ket laret. Ben a gourdrous. Blant da ze oa bet laret. Touet noa c'hallen kaout fichans. Ha ne oa mann ebet ar varus evitan. Laren noa din paouez d'ober belou. Trota da velet. Ya! Gwelet a rez? Digouez brav dezhi. Oh, n'eo ket a-du ganit da'm soñj. Da blec'h eo da baotañ ela? Ouian ket me, dieub eo. Klevet rez anezhi bihan? Ela faot ket dezhi evesaat Sam. Mell sell deus pep tra on me. Gouzout ra n'on ket mezh din. Oh, oh, skoemp, hein? Eh ben, ben, n'ez ket dija. Teus ket gwelet Sam? Ro ma chupenn din. Perak? N'omp ket a vod ganit? Ro ma mantell din, me zo it. Ur pich-ugent santimetr blijfe din met start bezañ pezh vez c'hoant er vuhez. Plec'h-mañ? Ouian ket, lâret Sam! dit dija! Plec'h-mañ? Ouian ket! Ah! Selaou mat bremañ. Meus ket pasiant. Los nei. Oh, fleut, paotr. Erru oas c'hoazh. Koachet oas din an ar plañchod. Los nei. Deus amañ, ober in va soñj. Deus 'ta, lentik 'vefes. Plec'h-mañ? Plec'h petra? C'hoariez ket penn din amañ. Klevet 'm eus pep tra war da itrikoù, hein? Meus ket nei. Klevez ket pezh lâran? Laouen out o vezañ brewet. C'hoant da c'houlenn adarre. Plec'h-mañ ar geier? Ouian ket! Dian, Dian! Plec'h neuze? Ha? Soñj mat a-raok respont din an taol-mañ. Ro peur dezhañ, ro peur dezhañ! Ouian ket 'vat. Gwir eo. Karl, Luc, gwir vefe? Rhys Morris. Laosket eo da vont? Gwir eo, siwazh, ya. Ne c'hellan ket tra enep. Gina oar ket. Nann. Penaos lâret dezhi aet eo diwar wel, Luc? Rhys Morris. Komzet 'moa gant ar prokulor. Un dalc'h oa. Peseurt? Kavet oa dramm en e di. Oa ket. Aze e oas, Karl. Ba hardi eo oa an dramm. Aotreañ oa da furchal an ti, n'eo ket ar hardi. Oa, bidennoù. Ha soñj 'teus pet kiloiad kokain oa? Deus ma zu trador. Kojet oa gantañ da vat. Ar Jañchi ket pezh prokulor zo eo bet. oa bet o komz deus se. Gina! Se eo labour e alvokad. Pezh 'moa lâret dezhañ ivez. Ret oa din. Blam. Komprenez ket. Nann, kompren petra? Gouveet n'eus mell oa Manfredoni, te ha me. Prest oa da lâret d'am gwreg ma vije ket laosket Maurice maez an toull, bet 'mije eured pe mui ret din mont maez an ti hep ar vugale. Paket vo Rhys Maurice. Un afer amzer hepken. Nann. Gwelet rez, blam beta oa redi? Ya, redi da saveteiñ da rer. N'eo ket, n'eo ket simpl emañ-se, deus ma familh e komzan dit aze. Ro peur dezhañ! Oh, lâr dezhañ da chom a-sav! Soñj 'teus bremañ. Deut soñj dit. Rhys, dihan. Ankounac'haat rez pelec'h lakaez da alc'hwezhioù. Da bellgomzer. Mar plij, achit! Met ur geiel. N'an vez ket ankounac'het e mod-se. Trawalc'h. Va pler, Sam. To ket peoc'h ma lari ket dezhañ. Ouian ket plec'h-mañ. Paotr chik out. Blam da se oa choazet ganin. En surentez oa ar geiel. Tre daouarn ur paotr chik ki Sam. N'halle ket treiñ da fall. Plec'h-mañ. Plec'h-mañ ar geiel. Lâret 'm eus dit ne ouian ket. Ouian ket da blec'h eo. Al loen brein gomz ket hein? Gwell dezhañ lâret din plec'h-mañ ar geiel ha dorin ket e chouk dezhañ. Ya, sklaer eo, sklaer. Sell ouzhit. Drast bras. Me soñjerez ket van ouzhin. Spontet oan. Spontet ganit. Met deut en-dro. Ankouaat ac'hanout n'hallen ket. Gant ar geiel piket. Trubuilh emañ anv. Bet torr-penn. Ur penn blij din. Plec'h-mañ ar geiel, Sam? Lâr din bremañ. Raok bezañ drailhet gant ar penn sodal. Roet anezhi d'e c'hoar, ar boliserez. Petra rez amañ? Out ket o lidañ? Maurice Mez. Un dousig te fete? Petra faot dit? Traoù da ginnig. Pelec'h emañ Gina? Blam? Vit kaozeal ganti. Diwar-benn? Ma afer eo. Lâr din. Piv oar ober 'rafen ma poki brav din? Na petra? C'hoari 'ra? Anta, heuitet warnout tuchant, paket gar chapel. Tu bennak him da gomz? Amañ vo mat. Lakaet da vamm diaes. Ganin marteze. Petra oa ret dezhi ober, Gina? Ampich anezhañ. Da dad veze oc'h ober moniz bras. Linda re pezh a c'hall evit ma tiskrogfe, met selaouet ket anezhi. Ret dit kompren krog da vat oa eñ. Penaos ouiez? Gant da vamm 'oa klevet. N'halle hi ober mann. Penaos oa erru va mamm ez puhez? Pe? Penaos? Goût oa rez. Deut oan, deut oan ba du-se evit an doenn. Goude evit kempenn ar gloued ha war-lerc'h benn livañ sol ar gegin. Ikoaz oa o paouez mervel diaes-mat war vu e ga... Ar c'hwec'h miz goude oas o chom ganti. Ga daou vugel, Gina. O fredoniñ oas va mamm, oa ket marv tad, keta? Oh. Blam da se ouiez kement. N'eo ket gwir marteze? Ah, nann, n'eo ket. Kejet poa? Gina. Responta. Nann, ket. Poa ket kejet ho taou? M'en tou. Nann, gwech ebet. Skarzh ar soñjoù-se deus da benn, mar plij. N'eus na penn na lost d'ar pezh a lârez din aze, Gina. Gina. Petra out deut d'ober? Dastum anezhi. Petra? Goût mat 'rez. Lâret 'neus Sam deomp. Riz zo kounnaret. Piv 'oar petra 'raio da Sam c'hoazh evit gellet adpakañ anezhi? Rent ar geiel. Po ket anezhi ken, Mel. Ar riz lasognañ. Kas a rin ur skipailh di. Drouk d'un bennak dizarmet. Ne lâri mann da dud all. Mann bet 'benn 'vefe ket gouezet pezh 'ra Sam. 'Benn ma ouife ket an dud eus kuzhet ur bistolenn, koll 'rafes da labour ha mont d'an toull. Ne lâri mann ebet. Pelec'h 'mañ ar geiel, Gina? Roet e vo dit. Met ma vin sur ez eo yac'h va breur. Riz ne vo ket plijet. Giz emañ. Vivez ket. Pario, toa ket soñjet gwelet ac'hanon ken buan all? Lec'h ma Sam! Ar geiel zo ganti? Goulenn a ra gwelet e breur a-raok. Va breur oa beuzet. Gouzout rez pezh oa erru, hein? C'hoant 'm eus gwelet Sam, bremañ. Hey! Sam! Sam! Gwelout rez! Yac'h ha bev c'hoazh! Kas anezhañ din! Huñvre e teus, vin ket paket. Ro ar geiel da wel. Ro dezhi! Ret 'vije din tennañ ba da benn brein! Em to boledoù 'vit-se, n'on ket ken sot-se. Trawalc'h. Edomp. Ella! Hey! Peseurt c'hoari eo? T'es chaud, Marie. Gina, chom peur. Perak 'teus graet se? Lâret 'teus Stevie. Me 'm eus lâret den bet. Da geiel oa. Ah, da va breur oa prestet ma Da dezhi. biv lârez? Goull gant mel, te c'hoar. Ober a ran dezhañ glask hep daou benn anezhañ. Ah, lâr Mel! Mel! Ah! Stevie oa marvet direizh. Te oar piv eo ar c'hoar? Hag e ran. Ba ho karr, c'hwi ho-taou. Daou. Allô? Ya, aïe on diouzhtu. Aotrou, tennoù all zo bet. Kaset Sam gante ha Gina ivez. Da belec'h? Ouian ket. Responta, Gina. Renta, ya, goulenn 'm eus un taxi ha n'eo ket erruet c'hoazh. Marié. Oh, o paouez erru, sell. Ken. Kavit an holl videoioù evesat zo 'ba ar vro war ur c'hilometr hanter. Dav goût resis piv oa du-hont ha pelec'h 'mañ Gina. Lâret o deus Rhys Morris, sur e raint gant o c'heiel c'hoazh. Ul labour da achuiñ. Oa ket traoù all d'ober. Ret oa da Stevie kavet un bennak all. Plakennoù nevez, adlivaj, trawalc'h da Jason oc'h al labour, ha den ne vije marvet. Hag ar vaouez diskaret gant Stevie en e gar. Goût 'ran pezh 'veze graet gant Stevie. Petra 'maint oc'h ober? Ouian ket. C'hallez distagañ. Start eo dezhe. Roet 'noa Stevie kalzik a arc'hant da Jason 'pad bloavezhioù, ha goût mat a rae oa kirri lêret. An dra ouie ket mod ebet o veze kaset digaset tud anezhe. A-benn ma vefent gwerzhet. Nag oa Stevie trafiker pep seurt tud. Maint o vont da lâr anezhi. Em zo d'ar pich anezho. Klasket 'noa Jason pellaat pa 'moa komprenet. Met Stevie n'oa ket laoskel 'na. Ha lâret 'oa anezhañ 'vit-se. Me 'oan d'ar vag. 'Benn lâret da Stevie roiñ peur dezhañ. Ar geiel 'klaskent spontañ anezhañ. Lâret 'oa ouie Jason pell 'oa evit an dud. Ha tennet mat deus unan anezho. Ur bugel. Ha neuze an arc'hant. Peseurt? An arc'hant hag a oa war ar vag ha Stevie a oa o terc'hel gante. Ne, ne ouian mann bet war an arc'hant. Be oa an hanter-vilion gant Stevie war ar vag-se, petra 'teus graet dionte? Lâr anezhi. Rei? Ray. Oc'h ober petra 'maout? Ret din mont kuit, e-pad ur pennad. Klevet? Perak? Petra zo bet? E liamm 'vefe gant Gina ouzh ar pellgomz lâret oa ar polis o klask Gina ha Sam. Ha... Ray, spontet on ganit. Te, ro peur. Un ampijout. Petra 'teus graet? Soñj 'rae da Stevie c'halle gwallgas ac'hanomp. Dres giz ma rae ar re-mañ 'veze o werzhañ. Dispegañ dioutañ 'glasken tra ken. Mel 'doa bet soñj ar geiel. Na dagit ket Mel. Ouie ket memes tra 'mije tennet warnañ. Plaset oamp bet pa oamp yaouank. Bevet hon doa pell an eil deus eben. Benn fin oamp erruet er memes ti ha touet. Oamp an eil evit gwareziñ eben. Ganez oa bet kontet dezhi evidon hag evit Karl. Ris a vanke dezhi. Sikour dezhi oa emdoc'h. Lâret ket n'eo ket gwir. N'hallan ket leuskel ac'hanout da-un, hañ? Mat 'vo? Da desteni po da reiñ. Ya, sur. Gina? Un eilenn, mar plij. Mez warnon, Gina. Mat eo. N'houlenn ket 'vefes en arvar. Goût mat eo. Petra? E stal Ray e oa fotoioù. Graet en doa din oa mestrezed. Poltriji deus pra. Merc'hed. Yaou e oan Gina, ha spontet. Kasit 'nañ 'barzh 'ta! Gina, goût 'oa rez 'meus tra! Gina, da blec'h ri? Tud paket, mont 'rin. N'it ket da neblec'h keit 'mo ket gwelet da desteni. Gomprenez ket. Nann. Gina, n'it ket kuit da mat giz-se. Petra? Ho-taou, dre aze. Aotrou? Neuze, goût a rit ba plec'h emañ? Ne ran ket. Ne komprenan ket. Aet eo kuit. Ma, displegit din penaos c'hoarvez. Amañ oa ganin, graet e sac'h. Hag aet eo kuit, kerkent. Pegement 'bakez ti 'vit re benn? 10,000 'vit ur vaouez? 2,000 'vit ur gwaz? Lindita Dunchko oa da vezañ gwerzhet. 'Blam da se oa tec'het. Patricia, selaouit. Kavet 'vo ganin, deiz pe zeiz. Sur, ha muntrañ ma gwaz 'poa ket kavet. Reizh. C'hwi ho poa gant ho frei, ket? N'eo ket marv Stevie kement-se a sache hoc'h evezh, met an arc'hant oa da blec'h int pe n'eo ket? Hervez tud Lindita neuze oa ivez diwar-wel c'hwec'h vloaz zo. Soñj re gante oa aet kuit hep rannañ grik 'blam ma oa dougerez pelec'h 'mañ ar c'hrouadur Icho. Penaos 'mañ kont? Vez ket o lâret mann bet, barrek-me, war ar c'hoari-mañ. Ha Gina? Amañ gant e zesteni, plijus. Ur banne? Ur banne ni kreñv, ya. Patricia Rose, er sal atersiñ-mañ? Ya, itron, 'vit ur pennadig, sur. Bez zo keloù war an dud er chapel. Goût reomp piv int. Troourien vo ha dastumet o zestenioù d'an abretañ. Hag an arverc'hig? Petra? Patricia Rose n'eus ur verc'h. Neuze marc'had eo bet kelaouet ar servij sokial. Ruby. Roet poent-ti da Lindita, 'blam m'ho poa kemeret he foupig. Cheñchet he doa e soñj ha kelaouet dija re e karg. D'ar c'houlz-se e oa aet Stevie war e lerc'h. Ranta. Petra 'faot dit? Penaos mont Gina? Mont 'ra ganti. Perak? Em da gaozeal ganti. Luc, mar plij. Ur gerig, sell aze. Pemp munut. Luc, selaou, mignonez dit eo. Pemp munut. Ha neuze, goulet 'teus kaout un alvokad? Galvet zo bezañ. 'Teus ket da gontañ tra. Sklaer, ho labour eo adkavet roud deus pezh 'toa graet. Met lakin ket ar bec'h warnout. Goût a raent toa er geier. Hirie, 'teus gouvet me ken, hein? Direizh on bet ivez. Hirie. Golli ket al labour, 'blam din. Hey! Karet a ran ac'hanout. Kavet 'm eus homañ. Chadenn tad? Gant traoù re oa. Te ouie 'noa kemeret anezhi? Ren ket. Ah, ma c'hof. An ali don. Luc! Luc, tud da sikour! Sam, petra n'a ket. Klask an ali. Sur. Linda? Luc Lloyd. O vont kuit? Selaouit. Goût rit plec'h mañ rei. Ran ket. Met mor vont da gaout neñv. Fazi edoc'h. Galv an evezherien. Mar plij, rit ket. Lakaet vo arz warnoc'h. Mar plij. Lârit ket da Gina. Plec'h mañ rei. Plec'h. Arz lakan warnoc'h war diskred war ho perzh en un trafik tud a drougimplij anezhe. N'oc'h ket rediet da gomz met eneptorz a yo pezh a lârfec'h d'ar barner, vije ket disklêriet n'ur respont d'am goulennoù. Sklaer an traoù? Kasina. Pegeit zo a bac'het an dud er chapel? Tra da lâret. N'omp ket evit krediñ ne ouier ket e oant eno. C'hwec'h den o vevañ ba ur pech giz-se, boued kaset dio, ha dour ivez. Alies ez er da wel hag-eñ ez ent mat. Kavet eo bet ar poltriji-mañ, ba ho purev, ba ho stal. Piv eo an dud-mañ? Tra da lâret. C'hwi 'poa tennet ar poltriji? Pelec'h 'mañ ar merc'hed-se bremañ? Moarvat n'int ket aet d'ar gêr, hep o faperoù. Pad pegeit oc'h bet o sikour Steven e drafik merc'hed? Selae pezh 'oac'h, kuita? Ur sikour? Tra da lâret. Neuze a za un tamm. Troc'h en abadenn atersiñ gant an enseller Roberts da seizh eur 52. Luc, ur banne temo, mar plij. Diskouez plec'h-mañ ar privezioù da vreutaer an Aotrou Murray. Hir vo an abadenn amañ, an adwar. Pe c'hoari eo? Ur jadenn gaer eo. Brav-kaer. Blij ket din met anat perak plij deoc'h. Perak 'vije din-me? Gina n'oa kavet dezhi. Sammeskañ paperoù ofisiel ha traoù all. Baoti en ho purev. Ha farsus chomet oa gant Sam, pa oant yaouank o-daou. Goude marv o zad. Galv Gina kaozeal ret ganti. War an traezh oa bet kavet, da zeiz an tenn warnañ. Galv Gina kaozeal a rin ganti. Din-me komziñ. Kaozeal a rin gant Gina. Perak? 'Vit lâret dezhi oc'h ar gwaz 'noa lâret he zad. War-raok, ur galv gwir eo! Gina! Fusta! Gina! Gina, Fusta! Gina! Oas ket sañset goût? Oan ket memes gwaz da c'houstet, Gina! Met da dan a livet gehier din! Oas ket c'hanout dessus! Ne glasket nemet gwarezi ac'hanout? Da vamm sab netra all! En arvar oa ar klevet riz! Ha ne faote ket din ober droug! Digare! Dre amañ! Somebody should have told you if you wanna be a soldier, ain't nobody hold you. Sleeping with a gun. Somebody should have warned you. Never listen to informers. Each name on the bullet in the barrel, you know everyone. Biskoazh. Da fas petra... Difennet eo, digarezit. Me oui emaon, Sam. Ret eo dit krediñ. Ma 'm boa gouezet e oa re 'noa graet. 'Vije ket bet 'barzh hon buhez biken. Biskoazh 'm eus bet graet da hennezh. Goût mat a ran. Etre an daou 'toa choazet anezhañ. Karout a ran ac'hanout-te. Rez ket trawalc'h. Touellet oan gantañ. An holl a veze. Ma vefes bet ur wech deus ma zu, met ken. Re oa din kaout unan d'ober war va zro. Ha piv zo bet oc'h war ma zro? Ma mamm out-te. Da labour ti-te. Pardon din. Pardon din. Pardon din. Petra 'rit 'ta? Un dra bennak da zebriñ? Da evañ? Me baio da bintad dit. Vez ket bemdez. Erru fin an enklask-mañ. Ar geiel zo maez. Tu bennak. Edomp. Somebody should have told you if you wanna be a soldier, ain't nobody hold you. Sleeping with a gun. Somebody should have warned you. Never listen to informant. Get your name on a bullet in the barrel, you need everyone. La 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 la. Edomp. Such a modern way to die, cold as I. I'm burning from the inside. La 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 la. Such a modern way to die, cold as I. I'm burning from the inside. If I go bam, baby, you be ready to bounce, bounce. I go